meter. Jadi banyak tanah tadi guys. Ini lah guys. Tangganya pelan-pelan. Pelan dilepaskan guys. Biar sunainya teratur guys. Pelampungnya ada di atas. Pelan dilepas guys. Nah, ini guys. Jangan sampai terlepas. Caranya begini guys. Ini guys. Harus begini guys. Ini guys. Lihat guys, susunannya begini ya guys. Jadi dia tali renggengnya tidak kusut guys. Nah, kita ikat di sini guys. Kita ikat di sini. Ini dia guys. Yang gampang aja. Yang bisa kita ikat dengan kencang. Keburu air lautnya semakin naik. Ini guys. Ini guys. Sudah kita pasang. Ini guys. Ini guys. Selesai guys. Pemasangan renggeknya guys. Dalam waktu 2 jam atau 3 jam baru kita periksa nanti renggeknya ya guys. Kita lihat jaringnya apakah ada isi ikannya apa enggak. Begitu ya guys. Halo, kita jumpa lagi guys. Itu sementara tadi pas pemasangan renggek nyangkut ini guys. Lumayan untuk dibakar. Nih guys, ada berapa biji karena kita baru masang renggeknya ya guys, belum menunggu. Soalnya ini sudah dapat guys. Nah ini guys, kecil-kecil tapi lumayan untuk dibakar-bakar guys. Jangan kasih kucing, kalau kucingnya datang nanti. Kucing berbagi kucing yang kecil-kecil, kasih kucing aja. Oke guys, sekarang kita lanjut. Dengan empat yes, kita lagi bakar ikan hasil buruan kita tadi malam. Ini guys, lumayan dapat sedikit. Yes, dari itu. Hai guys, sekarang kita mati-mati
hidangan kita, hasil buruan kita tadi malam ya guys. Kita makan guys. Ini makannya seadanya ya guys. Kayak gini guys. Ikannya tukar guys. Tanpa es. Ini tadi masih segar-segar. Hasil jaringan kita dengan menggunakan rengge. Rengge itu guys, kalau di kampung saya di Batak sana jalan katanya namanya. Dari sini buka, tapi bukan kita nggak menggunakan perahu guys, di pinggir aja. Hanya cuma segini guys. Jadi kita dapatnya ikannya yang kecil-kecil, ikan yang di pinggir-pinggir, dan ada ikan kecil. Rupanya yang kecil-kecil tadi guys. Itu pun cuma sebentar. Nanti di episode selanjutnya kita akan cek jaring yang kita pasang tadi malam. Setelah air laut surut, ini air laut kami pasang guys. Ini pasangnya guys. Setelah surut baru kita bisa ngecek omsetnya guys. Ini nama ikannya guys. Kalau di sini balanak guys. Dia mirip kayak ikan bandeng, tapi bukan ikan bandeng ya guys, balanak. Kalau di kampung saya ini dibilang namanya ikan pora-pora. Ini ada juga jenis ikan begini di Danau Toba, namanya pora-pora guys. Tapi di sini namanya balanak. Lain daerah lain juga nama ikannya guys. Contohnya seperti kalau di kampung saya di Sumatera, ikan layang di sini, di sana itu ikan apa ya? Lupa. Ikan dencis guys. Ikan dencis kalau di sini namanya ikan layang guys. Ya kan guys? Ini kalau di sana ini ikan pora-pora. Tapi di sini katanya ini ikan balanak. Kata orang Kalimantan balanak. Kalau kita di sana pora-pora. Tahu kan guys? Pora-pora. Orang Sumatera mana? Ada orang Sumatera pora-pora katanya. Banyak kayak gini. Kalau di Sumatera. Kalau ikan bandeng, perbedaan ikan bandeng sama ikan balanak ini guys. Ikan bandeng tulang-tulangnya banyak guys, halus-halus. Kalau ini nggak ada tulangnya guys, tulangnya cuma tulang tengahnya ini aja guys. Nih, tulang tengah. Kalau ikan bandeng tulangnya halus-halus, bisa nyangkut sini guys. Lebih enak ini guys daripada ikan bandeng. Manisnya sama guys. Cuma ini tulang-tulangnya agak kasar. Cuma tulang tengah sama tulang pinggir-pinggir aja. Tidak ada tulang di dagingnya guys. Balanak jarang orang makan ini guys, kecuali kita ambil sendiri. Kalau di pasar ini guys jarang dijual guys, jarang dijual balanak di pasar. Ya. Kalau ini guys namanya katanya ikan baronang guys,
Tapi kalau di kampung saya ini cabai-cabai katanya guys. Yang agak apa namanya? Dagingnya kayak agak ke coklat-coklatan guys. Ini katanya di sini namanya, di Kalimantan namanya baronang. Kalau di kampung saya di Sibolga ini, orang Sibolga bilang ini cabai-cabai, tapi bukan cabai-cabean ya guys. Lain cabai-cabean lagi guys. Cabai-cabean beda sudah guys. Artinya sudah beda. Dan 2 kali bilang cabai-cabean ya guys. Tidak ada annya. Cabai-cabai. Sebenarnya ini mau aku habisin guys. Tapi kameramennya juga lapar guys. Jadi kita berbagi sama kameramennya guys. Oke. Tanpa es, tanpa formalin, dan tanpa pengawet. Karena sehat guys. Habis guys. Dagingnya manis banget guys. Enak gurih. Lagi. Ayo, siapa yang mau datang menikmati hidangannya orang berpapan? Come on. Aduh, habis ini guys. Takutnya kameramannya tidak kebagian. Oke guys. Jamin dulu guys. Guys. Hai guys. Dan yang sudah guys, kita menikmati hasil buruan, hasil kita memasang rengek tadi guys. Oke guys, sampai jumpa dengan saya di channel Juntak Channel. Jangan lupa guys, subscribe, like, dan komen. Komen apapun akan saya tanggapi. Oke guys. Oke. Horas.